O le paia o le fue fai mai ma le tilitili alualu mai o aiga Sa Aumua, Sa Tali, malo le auasa mai. O tu mai lagi, ali e Tamafaiga. Ua motusia le auasa, ua nuti kate i le vai ele. Tulouna ia le Maota, le tafea o le tauofe, ma taape o papa. Pei se upu faamafanafana mai ia te au. Pei ona fai mai Iesu, ou te ia te outou e oo i le gataaga o le lalolagi. O tala le itulagi le sisifo, e le taumasina ni agelu ma ni tagata. Ou te tulai atu ae lili'a, leai se agatonu o se saunoaga. A o le upu o le tusi, o ai lava lea ua e manatu mai ai? O ai lava lafoina baby paala ua sii mai ai le fala siigata? O le a ea se aoga o lenei tamaitai po o tinā faatauvaa? Faafetai atu i lo outou agalelei ma le agaalofa, ae o le upu moni lava, e le mafai e lenei faafetai faalelava ona aofia le paia maualuga o Samoa le ao mamala, lona ao ma le atufolasa. Ae o lo o silafia uma e le Atua i lana silafaga ati. O le mea lea ou te faamaulalo atu ai, ma ou te faapea atu mai le taele o le agaga, se ua talalau le faga i Paau, ua atue le faga i Foa, ua malie ma le agaga i le faatupu ma le faatamalii. I tumau manuia i ou pa, le agalelei ma le agalofa o le Atua i ou maota ma laoa seia oo i le faavavau, ae ou malolo atu i le alofa o le Atua. Soifua. Ua amata Congresswoman Howard Kennedy. Thank you. Pese ua saunia e le uso ma tuafafine le aiga o Lafoina e afio mai o ia. O le faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua. Thank you, Lord. Saunia e le Pese Lafoina.